Sûreyê El-Ğaşiye ayeta 80 û ji niha ji wî şûndetir înşallah Xweda miyeser bike. Xelqê alemê kelamê Rabbê me ji me re, ji Musulmana re, ji her kesê re helaweta wî, hizkirina wî, fehma wî, emelkirina pê ji me teva re, ji Musulmana re, ji ehlê me re bike nasîb heta roja qiyametê. Amîn. Ya Rabbî tu bikî sebebê şiyarbûna Musulmana li ser zulma zordesta. Belê. Xelqê alemê wucûhun yewmeîzîn naîme lisa'yîha radîye fî cennetîn alîye la tesme'u fîha laxîye fîha eynun carîye îlâ axir. Wucûhun yewmeîzîn hinek wecî yanî hinek însan, şexs, di wê roja qiyametê de, di wê roja ku yexşe nase, Tamamê însana keder û huzuntî qablamiş bike her kes di halê xwe de mîne heyrî. A di wê rojê de hinkî însan naîmetun. Yanî wecihê wan parlax e, xweşik e, ne'ume yen'umu yanî xweşik e, mana wî xweşisin e, xweşik e. Yanî eserê nîmetê li serê xonê dike. Belê. Ya ne'ime yen ne'ime yen'emu Yanî xwedî nîmet. Her duyî tê pirsîn. Li se'ya wan wucûha ewan însana ji xizmeta xwe re radiyetun ji xizmeta xwe razî ne. Çimkî ew ê xizmeta wan îman, emelê salih wan biriye, kiriye meqamê ku Xweda pê ji wan razî bûye. Fî cennetîn alîye ewana di hinkî cennetê bilind e, yanî ku ciyê wan bilind e we ya xwe de deyera wan pir qîmetlî, pir deyerlî ye, bilind e. La tesme'u fîya laxîye, ewan wucûha di cennetê de kelamê boş ne uygun sanakin. Fîya di wan cennet, di wê cennetê de eynun carîye, Gelek, yanî di vir de tenkî wekî ku me cemkî berwas kir, tenkîv ji bûna teqlîdê nîre, tenkîv ji bûna teksîr e, bi eksa teqlîdê ye. Tê de kanînê gelek hene di cennetê de. Fiya di cennetê de sururun merfû'etun, hinkî qoltix û û texte ku li serê rûdinê bilind in. Deyera wan bilind e weya xwe jî pir qîmetlî ne weya xwe jî ciyê wan bilind e. Li mesafa hezarsala memleketê xwe tiştê ku di bin destê wan de ye tev bin guzetima wan de ye dibînin. We ekwabin û hinkî bardaxê mewdûetun hatine danîn li wê derê hazir in ji bona ku tiştê ku dilê wan terêkê pê bixwin. We nemariqu û hinkî balgiyê mesrûfetun awa siralemayî le danîne ber hevdu û danîne erdê jî serê ji xwe re rûdinê û pala xwe dikin. We zerabiyyu mebsûsetun û di cennetê de jî zerabiyyu zerabiyê nemariqu mesrûfetun we zerabiyyu zerabiyê Yanî hinkî ra cilê raxistî ku mebsûtetun, mebsûsetun wisa raxistî ne. Yanî wekî doşeka daha xweştir, tiştê xweşê ku raxistîne li serê rûdinê. Yanî weka ev cîrax, em vê cîrax seyda cîraxê wisa bi rewşik in, wisa bi rîşik in, xweşik in. Yanî ew kêwa urtiya ser wan hevrîşm e. Îca dibî wucûhun yewmeîzîn naîmetun mana naîmetun çi ye? Zatu behcetîn. Naîmet yanî wekî çi? Di urnekê naîmetê de wekî aliyet û afiyet ewana anîka mesder in bi hesba mudafekî ku zatû ye. Mana naîmetîn ji ne'ume yen'umu mana xweşikbûn e û husnîn û mana Behcetîn xwedî surûr û bi mana xweşikbûnê gelekî xweşik in, wecihê wan parlax in, xweşik in, nûranî ne. Çimkî taet û îbadetê Xwedê kirine, destmêj girtine di dinyayê de. Ke qewlî îca ku we çi xweşik be, bara wisa ye dê tiştî wisa di ayetekî din de heye lê belê, Te'rîfu fî wucûhihim nadreten ne'îmî, Tu dibînî di wecihê wan de ya te'rîfu fî wucûhihim tu nas dikî di wecihê wan de nadreten ne'îmî, parlamîşbûna nî'met, Yanî ku nî'metê Xwedê daye wan wecê wan ji wî nî'metê parlamîş dibe, xweşik dibe yanî ku pê kêf dibe. Weya naîmetun ji naîme yen'emû ye bi mana muteneîmetun yanî ku îca wê gavê masdar e bi mana xwedî nî'met e, nî'met Xwedê Teala geleke li wan kiriye. Ewan însana li se'yiha radiyetun. Radiyet, ewan însana razî bûne bi emelîha, bi se'ya xwe yanî bi emelê xwe, deyda razî bûne jî, lemma re'et ma eddahum îleyhî, ew mayê ku eddahum, wan gihandiye ew em, ew se'ya wan îleyhî wan gihandiye bal wî mayî va, ew ma jî minel kerametî ji qenciya Xwedê we sewabî ji mukafatê Xwedê daye wan. Ayca ku wî awayî dibînin, ayca wan a nika ji wê se'ya xwe ya dinyayê xizmeta xwe, taet û îmanê xwe tiştê ku kirine emel pê razî ne. Dibê kî fî cennetîn alîye, cennet bilind e min uluwil mekanî, yanê ji xwe ciyê cennetê bilind e, be cennet ne li erdê ye li asîmana ye, weyaxud de ewîl miqdarî ya qedrê wê deyera wê pir bilind e, mezin e yanî. La tesme'u tu sa nake ewan wucûha ya muxatebu tu yaxud, yaxud te ewîl wucûh la tesme'u dibe ku muxateb be tu sa nakî ji kitaba Pêxember aleyhî selatu weselam re be û dibe ku ku demîra tesme'u muennes be racê bal wucûha va bibe ku demîrê neka muennes bûn ewan wucûha sa nakin wan însana sa nakin laxiyeten lexwen yanî Ku laxiyeten wekî afiyeten û aqîbeten masder bikî masder ku bê ey lexwen we ya xud bikî sîfetê mewsûfekî mehzûf laxiyeten yanî kelîmeten zate lexwîn kelîmekî ku xwediyê baradayîtiyê yanî ku bêfayde û û bê hîkmet e, kelîmekî wisa di cennetê de sehkirina wê tune. Weya laxiyeten sîfetê mewsûfekî mehzûfe ku kelîmeten nine, nefsen telxû, nefsekî ku di cennetê de kelamê boşîne xeber de tune. Ey ca wê gavê mana wî dibe çi ku nefsen telxû be, tê de nabînî, La yetekellemu ehlul cennetî îlla bil hîkme, Kelamê û xeber din temamê hîkmet tê de hene, di manayê mezin tê de hene û we hemdîllahî hemdê Xwedê tê de ye ala ma rezeqehum ser û mayê ku Xweda rizqê wan daye mînen neîmî daim ji nîmetê ebedî ku Xwedê daye wan a di kelamê wan de sadece xeberdana wan hîkmet û hemd û şikr û sena û mecd û tazîma Xweda heye. Ve quri'e la tusme'u alel binai lil mef'ûlî bit-ta'i vel ya'i la tusme'u ve la yusme'u yanî la tusme'u nayê sehkirinê fiya ve yaxud la yusme'u ew jî dîsa nayê sehkirinê. Fiya di cennetê de eynun cariyetun. Pir kaniyê ku yanî di vir de eynun nekîre aniye vaye belkî ji bê teqlîl e, mirad jê ne teqlîl e eksa teqlîlê teksîr e. Yurîdu uyunen fî gayetil ketretî yanî hinkî wisa kanînê pir in, pirî pir in ya. Ke qewlî Teala yanî ku tenkîr bi tersa teqlîlê be wekî çi, Elîmet nefsun ma ehdaret we ya elîmet nefsun ma qeddemet we exeret. Ew yayî ne ku ba'dê nefsa ma qeddemet we exeret, temamê nefsa ma qeddemet we exere, dîsa tenkîr ji wina teksîrê re ye. Evet, fiya eynun cariyetun fiya sururun merfuatun ve ekwabun mewduatun ve nema merfuatun. Belê. Ew yekî de merfu'e ekwabun mewduatun ew eynun. Evet. La tesme'u fiha lâgiye, fiha aynun câriye, fiha sururun merfû'e. Evet. He, koltuq û texte rewanê ku bilind in yurfe'u Değera wan pir değerlî ne, qîmetlî ne, ew jî semekî yaxud pir bilind in. Çima bilind bin ew koltuxê wan weya textê ku li serê rûdinên sohbet dikin? Liyara l-mu'minu bi culusihi aleyhi va rûdinê li ser wan serîra ji bo ku bibîne cemî'a ma xewwelehu Rabbuhu temamê wî mayê ku Xwedayê wî dayê ku ev jî dik mesafa hezar salî ye, minel mulkî we nî'emî ji mulk û nî'meta ji bo ku ewa ji tev dibinê ku de tifaq da lê jê re bê ya Reb di dinyaya umrkî hêndik min ji te re taet kir te dê qenciyê bi min kir ya Rebbê hemd û şukr û sena û mecd ji te re be ya Reb. Weqîle merfû'etun bi mana mexbû'etun lehu yanî hatiye veşartin ji wan re. Min refe'e şey'e îzâ xebe'ehu wexta ku jê re veşêre, jê re hilîne heta roja wî tê ku ji a viya neke heqîqî ye malê xwe bûye. Evet. Ve ekwâbun mewdû'et. Kullema aradûha, çi wexta ku îrada a wan eyna dikin, wecedûha, mewcûdî wan kuba dibin kî, wan bardaxa dibin kî, mewdû'eten beyne eydîhîm, di navbeyna destê wan de hazir, etîdeten hazîreten, danînî ne û hazir in, la yehtacûne îlâ en yed'û biha, Îhtîyaciya wan bi gazî ku ji me re bardaxa bîn, îhtîyaciya wan bi gazî ayî ve tune ye. Mewdû'etun bi vê manayê ye yaxud de ew mewdû'etun yaxud de mewdû'e beyne eydîhimî ne, mewdû'etun ala hafatil uyûnî li ser dorê kaniya mu'addetun lişurbî hazir in ji bo vexwarinê ku meriv raje wan bardaxa û di nava ava cennetê û Meşrubatê cennetê û pîngivê cennetê û o cennet û cennet ew tê re bixwe. Ve yecuzu en yurade mewdu'etun an heddil kibarî mewdu'etin mana yanî kêmtirê ji heddê mezinatiyê yanî ne mezin bardaxê normal in yanî. Yanî çawa? Ewsatun beyne segî sigarî wel kibarî yanî bardaxê wî Orte de ne mezin e ne biçûk e bûye. Ya ku bi wê manayê mewdûetin bê heye lê belê ke qewlî fezerûha feqedderûha teqdîra qedderûha teqdîra di ayeta sûrê însan de hel eta alel însanî hînun mineddehri li wî re derbas bû qedderûha teqdîra yanî ewan bi xwe Ew bardaxên ku tijî avê vexwin, ewan ji xwe re teqdîra wî, ölçüya wî teqdîr kiriye, wê Teala jî wekî teqdîra ku wan kiriye dibîne. Belê, we zerabiyyu mebsûse. We zerab mewdû'atun we zerabiyyu fezerûha masfûfe we zerabiyyu mebsûse. Seyda wezerabî yanî we busatun a yanî hingî merşik in merşik in jîraf in a. We nemariqu mesrûfe hingî ewan palîgiyê ku mesrûfetun ewa sef sef hatine danînê yanî ewa sirayî hatine danînê. Ba'duha îla cembî ba'dîn hinik bi kêleka hinka ve wisa. Gihandine hevdu, navbeyna wan de boşluk neştine, mesanî de ew pancî ku meriv bala xwe bidê kê we metalîhe û ê ku meriv deyne erdê li serê rûnî ke. Eynema arade en yeclise celese, kî kê derê, eynema kê derê arade en yeclise bixwaze ku rûnê, celese ala misweretîn, Rûdine li ser yataxekî we îstenede îla uxra û pala xwe jî dide bal dîkî. We zerabiyyu mebsûse. Am yanî hînkî pîsatê. Pir faxîre ne we busutun iradun hinkî raxistiyê fire ne faxîretun pir değerlî ne. Qîle qîley gotiye hiye et-tenafîsü letî la xemlun reqîqun ewan tenafîsê ewan yanî Wekî ku tere textek datînin li ku dora textê xwe îcarê perdekî wisa tenik wisa pê ve dikin, tenik, îca tenafî cem we zerabî cem'u zirbiyetîn. Evan zerabiya jî mebsûsetun mamsûtetun wisa raxistî ne ew muferreqetun ya dağiniq in fîl mecalisî Di meclise de yanî li kê derê me rûnê ewana li binê meriv hazir. Seyda, Tenafîs min tenfese yaz kir divê qedîfe gîbî xalî, xalî. Eya rengî wan wisa ye ema wek qedîfan e feqet urtiya serê hevrîşim e seyda. Tamam. Xalqê alemê Efela yenzurûne ilel îbîlî keyfe xuliqet. Ev muşrik li vî mexlûqê Xweda çêkiriye ku mesela wekî devê Xweda deve çêkiriye bi çi îbretî, çi şeklî çêkiriye, lê nanêrin ku çawa hatiye çêkirinê, gewdê wî, telê wî, mezinatiya wî, edayê ku tê de ne, ondan sonra heyata ku li de însan bara hildigire û feqîr e, mer lê siwar dibe, dengê xwe ji me re nake. Ez vana, ew ê ew ê ji xwe bivê, ew ê ji xwe bivê dirêj e, belkî te bi qedan da hetanî yek û heşt û nîva. Ve île semaî. Nanêrin bi va li asîmana va keyfe rufi'et, çawa asîman hatiye bilindkirinê, ne li binî dîrekekî ne tiştî ku asîman pê bisekine. We îlel cîbalî, ew li çiya nanêrin kî keyfe nusibet, çawa hatiye çikandinê û erd jî pê sekiniye ji xwe ra temamê Deştê barana û berfa ku zivistanê tê dikeve ewka dikeve qenal û embara di havînê de jî derdikeve ji însana re wexta baran tune be pê îdara xwe dike. We îlel erdî ewana li erdê nanerin kî keyfe sutihet çawa hatiye setihkirinê dûzkirinê. Fezekkir ya Muhammed aleyhî selatu weselam Tu bi bîr xe we'z bide, înnema ente muzekkir, ancax tu we'zdar î, tu ê ku tu we'z bidî tu tu bi bîra wan xî. Leste aleyhim bi museytirin, tu li ser wan museytir, zorlayîcî ku tu ban zorê vegerînî li bal îmanê ve tu nînî. Ancax wezîfa te tezkîr e, tu ji wan re bibêjî bîra wan xî. Îlla men tewella ve kefer lakîn ew evê ku pişta xwe bide îmana bi Muhammed bi kîtaba Muhammed û ve kefere kafir bibe Muhammed û kîtaba wî naz neke feyu'ezzibuhullahul ezabel ekber ew ê Xweda en ezabê mezin bidê kî înne îleyna îyabahum muheqqeq vegera wan bi bal me va ye. Sime di pey vegera ku ê vegera bi bal me va dimirin, înne aleyna hîsabe hîsabê wan jî aîd ser me ye, em ê wan bidine hîsabê, êk misteheqê mukafatê mukafat ê nika cehennem e. Xaliq dibê efela yenzurûne îlel îbîlî nazare î'tîbarî ne ku nêrtina wa li gewdeyê binêre, nezera ku pê îbret jê keyfe xuliqet. Xelqen ecîben, hatiye xulqkirinê bi xulqiyetekî pir mezin. Dallen ala teqdîrî muqeddir, delalet dike li ser teqdîra ê ku wê teqdîr kiriye. Şahiden bi tedbîrî mudabbir, û şahid e bi tedbîra ew Xwedayê ku mudebbirê wê ye, tedbîra wê kiriye, wê çêkiriye, şahidê di mezinatiya wê dike. Heysu xeleqeha, Xaliq vê devê çêkiriye, linnuhûdî bil esqalî, ji bo ku rabûna bi bara, we cerriya û bi bara bikişîne kaşke îlel bîladî şahîqetî, bi bal bajarê dûr va, feceela Xwedê vê devê wisa feqîr kiriye tebreku, mexelkê, heta tuhmelu. Tê barkirinê an qurbî ji nêzîk ve mer bar bilind nake û pişta nade binê xwe bara ser pişta wê nake. Wê mexel dike ma barê bilind bibe te bidave ser pişta wê. We yusrîn bi rehetî. Sime tenhadu bîma hemelet. Evê deva anika bi vî gewdê mezin, bi vî barê pirê giran radibe bi wî barê xwe we sexxera Xalqê alem vê deva gewdê wê mezin misexer kiriye. Munqadeten, mutî kiriye li kullî men îqtada, ew evê ku wê kaş ke, bi ezimmetiha, bi hefsarê wê, la tuazzu daîfen we la tumani'u segîren. Tuazzu daîfen, evê devanika. Ti muazeta zeîfê nake yanî tearudê berberî bi yekekî ya zeîf e ez pê re naçim li pey naçim muaredê pê re nake wela tumanî seîr nabe engel manîye ji bo yekî biçûk re mesela hefsarê davên ber ey heywanekî biçûk jî ji xwe li pey dere nabêje ku ev ya nika ji min biçûktir e çawa ez bime pey û hefsarê min pey be hefsarê li pey wî be ez pey wî ya. We bera'a Xaliqê alemê wê çêkiriye tiwal el-e'naq, siyê wê dirêj e, çima? Litenû'e bil-ewqarî, ji bo ku rabe bi bara, siyê wê dirêj e siyê xwe hewa xwar bike, pişta xwe ew siyê xwe bike quwet ku karibe bi barê pişta xwe rabe, piya. Ve an ba'dil hukemai, ji hinkî hukema wa rîwayet bûye ku, ennehu huddîse anil be'îrî we bedî'î xelqî hate xeberdanê li balê ji behsa devê û xulqiyeta wê ecîb, we qed neşe'e ba'dê hukema fî bîladin la îble bîha, di bajarê ku. Seyda, efwen, çima te huddîse xwend Seyda? He? Te çima huddîse xwend, te çima bine mechûl xwend? La îbele bîya bû. Ez xulam. Ve an ba'dil hukamai ennehu hedese anil be'îrî. Hedese. Hedese anil be'îrî ew î be'îrê xeber daye ya li balê hatiye xeber dan. Yanî ame bi i'rabe jî û nava te û fêla bine mechûl pir xweş a. Nav mer fail nebîne daha xweş. Tamam. Fefekkere ew ba'dî hukema düşünce bû sima qale ew a. Yûşek û wella texmîna min tiştê ku hema wê ku min jê behsê kirinê ez texmîn dikim ku ew ê wa be. En tekûne tiwal el enaq ew ê siyê wê dirêj be. Ve hîne erade biya wexta ku îrade têk erade biya en tekûne sefaîne li berrî wexta ku Xwedê îrade kiriye bi devê ku bibe gemiya erdê sabbera Xwedê Teala wê Wisa şekilkî ku sabir e, ela îhtîmalil atşî, ateşî li ser tehemmula tîbûnî, heta înne azmaaha, yanî di navbeyna du avvexwarina wê, letertefi'u ilel eşrî ilel fesaîden, heta dehro daha zêde jî di navbeyna du ava de jî tehemmul dike bara avê nexwe. Mele. We ceala Xaliqê alemê di derê wisa kiriye musexer kiriye ku ter'a kulle şey'in nabitin fil berarî wel mefawizî. Çi tiştê ku şîn bibe li çola û li û li çolê xerîbê bêxwey di her tiştî dixwe. Mîma la yer'ahu sairul behaimî ji wî tiştê ku heywanê din naxwin ew dixwe. Ve an Saîd bin Cebîr, Cubeyr, qale leqîtu Şureyh el-Qadî, Apê Şureyh el-Qadî ez leqa wî bû, fequltu eyne turîdu, bi got Apê Şureyh tu ku da derî? Qale urîdu el-Kunase, Wela ez dibêm ca zanim ev pîsika Bexdayê ciyê ku davênê ke ela zanim wê derê bibînim. Qultu ma tesne'u biha tu li Kunasê çi bikî jêlo? Qale anzuru ila l-îbîlî keyfe xuliqet, ez herim wê derê deve meve nuhana li wan zana hene ez ka ez binêm Xwedê Teala çawa wan çêkir. Fe in qulte, sual kî bikî, Keyfe hesune zikrul îbîlî ma'as-semai wel-cîbalî wel-ardî we la munasebete beynehuma? Zahîren merd nebe asîman li jor, çiya bilind, erd li jêr û efendim evan bêjan yek baran dibarîne, yek jî baranê top dike, yek jî mesela erdê çiya erdê şîn dike. Ev deve ruhlî ye, yanî çi minasibet û îlgîya wan ji eleqa wan ji hev heye? Wela minasibete. Minasebet an bi hev re tune çima bi hev re zikir kiriye? Qultu cewab dibêje. Qed intezema hadhihi l-eşyai eşyae intizama van eşya bi heva ku wan gihandiye hevdu ew çi ye nezarul erebî fî ewdiyetihim ve wadihim nezara ereba fî ewdiyetihim di wadiyê wan de ve bewadihim û di çolê wan de nezara wan çi dikişîne? A devê dikişîne, erdê dikişîne, çiya dikişîne û asîman dikişîne. Înnî fe intezame zikru ala hesebî ma intezama nezeruhu. Întîzam kiriye vana ev zikr û zikra Xwedê zikir kiriye teva li ser gor û heseba wî mayê ku fikra eraba düşünca eraba întîzam dike dere serî ew jî li gorî wî awayî Xwedê Teala behsa wî kiriye. Welem yed'u men ze'eme ennel îbile eshabu îlâ qewlihî û wî evê ku dibê efendim îbil ewr e, ew yanî ka wî terka wî nekiriye bal gotina yî va îlla talebin minasibetî îlla yê ku dibêje jî yanî divê minasibetekî di navbeyna ewr û di navbeyna devê de heye yanî. Weleallehu lem yurid ennel îbile min esmaî sehabî yanî dibê wekî ku çawa Ewr faydelî ye, baran dibarîne û nebatat şîn dike, ew ê deva hinêka jî ew tiştê ku şîn dibe, ew nefeqê ku şîn dibe, bi wîya hinêka ew cihê ku nefeqe lê tune be tê neqilkirinê bi bal çi ba, bi bal wan dera ba, bi qandê ewra jî deve faydelî ye, karlî ye, a manayê ev. Welem yurîd ennel îbile min esmaî sehabî yanî qest nake ku deve jî navê ewra ye. Kel xemam wel muzn wel rebab wel xeym wel xeym we xeyrî zalîke vana tev navê ewra ne ku deve jî navê ewra ye tiştî wisa qest nake. We înnema raa vî mevî dibîne es-sehaba muşebbehen bil îbîlî kesîren Ewr benzerê devaye pir bi eş'arihim di şêrê ereba de indî fecewweze en yurade biha indî caîz dêraye wî mêrikê ku îrade bike biha bi îblê es en yurade biha bê îradekirinê bi îblê es-sehab û ewr ela terîqî teşbîh Em devê jî û benzerê ewr ew jî faydelî ye ew nefeqe şîn dike û deve jî ewî nefeqeyê digîne xwedî ê ku jê faydelan dike. Ve île semaî ve île semaî keyfe rufi'at Ewana li asîman nanêrin keyfe rufi'at ref'en be'îden meda. Ref'ekî ku mesafa wî dûr e, bîla mîsak we bî xeyrî erd. Bê tiştekî ku wî hewa bide sekinandin û bê dîrekî ku li binê xin wî bide sekinandin tiştekî wisa lê tune. We îlel cîbalî keyfe û nanerin bi bal asîmana çiya ve çawa ku hatiye çikandin, nasb sabîten. Bi nesbekî di ciyê xwe de sabit e. Feya van çiyaya rasîxetun sabit in, la temîlu we la tezûl. Ne xwar dibin û ne ji ciyê xwe dibin. We îlel erdî keyfe sutihat. Û nanerin bi bal erdê ve çawa ku dûz bûye. Sethen dûzbînkî bi temhîdin we tewtîetin ye wekî mehd. Wekî ew yataxa ku me li binê sebiya radixe û tewtîetî me pêlê dike. Dergûş, dergûş, belê. Ew ke tiştê ku binê sebiyê tê radixe. Dergûş e, zora. Beye ew mîadun lilmuteqellibî aleyha. Me de dergûşe ji wê ku li serê dihere. Ve qala Eliyun binû Ebî Talib radiyallahu teala anhu ve an cemî'is sahabe, Xelaqtu, refa'tu, nesebtu, setehtu xwendiye alel bînayil failî ve ta'id demîrî demîra mutekellimî. Ve teqdîru, teqdîra wî çi ye? Efelem yenzuru île's-semâi keyfe refa'tu yanî Xweda bê min bilind kir. Ve île's-semâi keyfe ve île'l-cibâli keyfe nesebtu ve île'l-ardî keyfe setehtu. والتقدير فعلتها فحذف المفعول مفعول به حذف. وعن هارون الرشيد أنه هارون الرشيد قال خندية وإلى الأرض كيف سطحت بالتجديد خندية. والمعنى معنى آيات أفلا ينظرون إلى هذه المخلوقات الشاهدة أو مخلوقات كل برشعبانة الشاهدة على قدرة الخالق دا تشتر قدرة خدا دكن. أولا زيانان رنكي بلا بنرنك حتى لا ينكر اقتداره حتى إنكار قدرة خدا على البعث سر شاندنا پشتی مرني فيسمعوا كوي خبدن إنذار الرسول صلى الله تعالى عليه وآله وأصحابه أجمعين. كوي خبدن إنذار رسول خدا ويؤمن به وإيمان برسول بينه ويستعد حاضر كل لقائه جبو لقاء رسول را. أي لا ينظرون أوانا نانيل إني وصبا فذكرهم يا محمد. دوان وعظ بده بيرا وانخه وأنا مخلوق خدينا إخوانا تشكي يا خدايا أو خدايا إخوانا تشكي ده كاره بشتي مرنجي وبمرينا وراكجي. ولا تلحي عليهم الحا أنك ولا يهمنك أنهم لا ينظرون ولا يذكرون. بلا تغمدار نكف وأوانا للدليل نانر تفكر بشنجة إنما أنت مذكر أنجحت ببرخصي يعني كنت مبلغي. كقولك تعالى إن عليك إلا البلاغ أنجح مستثنى تبليغ لست عليهم بمسيطر. السروان متسلط نيني زورلايجي نيني. كقوله تعالى وما أنت عليهم بجبار. وقيل هو في لغة بني تميم بالمسيطر بالمسيطرين مفتوح الطاي على أنا سيطرة متعد عندهم الجنب بني تميمية. وقولهم تسيطر يدل عليه دلالة الرسالة متعدية. إلا من تولى أبياء استثناء منقطع. إجاو استثناء منقطع ما مستثنى منه مستثنى منه تنال بشيء. أي ليس بمستولين عليه مستولين زورلايجي نين الاستروان ولكن من تولى إك بشتاخو إدى إيمانه إيمانا بالتوب القرآني وكفر منهم إنسانا فإن لله الولاية والقهر. ولاية مظن والقهر شقدارية فهو خدا يعذب العذاب الأكبر أي يبدأ عذابه بأن عذاب المظن الذي هو عذاب جهنم. وقيل كلي قلت إلا من تولى وكفر إسناء من قوله فذكر. فذكر يا محمد بير وان بير هنا إلا من انقطع ضمرك من إيمانه. فذكر كل أحد إلا من انقطع ضمرك من إيمانه. إلا كيف طمعيته إميلته إيمانه وياتك كسبشكني أو يا وتولى ومشتاق إيمانه فاستحق العذاب الأكبر. وما بينهما ما بين فذكر إلا من تولى دا اعتراض الجملة المضطردين. وقرئ إلا من تولى ما تخوندني ألا من تولى على التنبيه ألا تنبيه تخوندني. وفي قراءة ابن مسعود قراءة ابن مسعود دا إلا من تولى منا فإن إلا من تولى فهو كفر فإنه يعذبه فإنه خدا يعذبه العذاب الأكبر. وقرأ أبو جعفر المدني أبو جعفر المدني قندية إجابهم بالتجديد بالتجديد يا ووجه وجه التجديد أن يكون فيعالا إجابهم إجابة إيويابه إيويابه اجتمعت الواو والياء في كلمة واحدة وسكت الإسلام بالسوق قلبت الواو يا. Bû îyaba me dev kir bû îyaba. Mazderu eyyebe fey'ele minel îyabî ji îyab tê. Îyab eslê wê mîm yab yanî waw. Ew en yekûne eslehu esluhu wawiyê nîn bî ca eslê wî îw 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 waben îwaben îw waben. Îw waben di heb waw in a. Îw waben a. Îw waben yanî her du jî wawiyê nîn in her du jî waw. Fi'ale wê gavê mîn ewwebe ji ewwebê simeqîle îwab îca ku di pey de ev manî î ewwebe îca îwab îwab di heb waw cem bûne dabira û ma qeblî wawa hemze meksûre ye me qelba wawê diyayê kir waw yê nava cem bû me qelba wawa diya dijî wawa dijî diyayê kir ji bo ku halê xwe bimîne bû îyab dîwan eslê xwe. Îca ku manî jî kire dîwan. Wê gavê me qelba wawa ew kire ya ku ji bo ku kesa hemzê li eslê xwe bimîne dibe îwab, îwab. Ke îwab fî dîwan. Eslê wê dîwan e, hemzê bi berê pêşî pey. Sime fi'ile bî bi dîwanê, dîwan ma fi'ile bi eslî seyyîdî, eslê seyyîdî de ew jî sewwedun ye, sewwed, sewwîdun ye we meyyîtin, eslê meyyîtun mewwît, mewwete ye, mewwetê ye, yanî her duyî jî waw in, seyyîdun sewwedun e, her duyî jî waw in. Fein qulta ma mana teqdîm zarfî inne îleyna îyabahum, inne îleyna îyabahum, îleyna. Qultu manahu et-tecdîdu fîl-weîd, tecdîda weîdê de ye, di sozdayîna bi ezab de ye. Ve enne îyabahum, rucûa wan, leyse îlla îlel-cebbar, bal Xwedayê ku her tişt di binê zorlixiya wî de ye, el-muqtedî alel-întîqam, qudreta wî li ser întîqamê heye. Enne hisabem leyse biwacibin illa aleyh, hisabê wan ancak wacib e li ser Xwedê we welledî Xwedaya kî yuhasibu alen neqîrî wel qitmîr li ser pir û hindik we mana wucûbî ku em bên wacib e Xwedê wan bide ezabê el wucûbu mutlîq e yanî ne ku wacib e Xwedê mecbûr e bide yanî hikmet wî wisa ye. Ama li binî li binî ji Seyda Întisafê gotiye extaya ala adetî fî qaîdetî. Wela yecîbu alallahi şey. Belê. Esabekumullahu xeyran kesîra.